Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillah. Wassalatu wassalamu Sayyidina Rasulullah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. La haula wa la quwata illa billah aliyul azim. Kru seumangat keu mandum aneuëk bansa lôn meusigom donya. Saleuem peumulia lôn sabe-sabe keu droeneuh mandum, pat mantong neutinggai. Hana pri-pri. Saleuem weueh até, saleuem takzim lôn keupada para ulama, pada teungku dayah, dan aneuëk-aneuëk lôn pada santri mandum, sekaligus pada mahasiswa-mahasiswa inong ngon agam. Dan keumudian al-khusus lom keupada teuntra agam dan teuntra inong nyang meusipreuk meusigom donya inoe. Na nyang tinggai di gampông nyang mungken han ék geujak lé sahoe. Na nyang ka lam rantô hana tatupat-tupat dum ka tinggai. Karena memang peusoalan Aceh uroe nyoe ka sangat phak luyak. Lagée janji lôn sabe, menjelang 18 thon MoU Helsinki nyan adalah saboh musibah rayeuk bagi bansa Aceh. Nyoe kon taperingati, nyoe tareusapi kiban zalim di dalam MoU Helsinki nyan hana dipeuduli lé teuhadab ideologi Aceh Merdeka, ka dimeueuforia, dimeuseunang-seunang oleh para peutinggi, oleh panglima-panglima padub droe nyan. Ka jipakèk bajèe nyang mirah putéh, ka jipakèk, ka jiseuôn burung garuda. Seumeuntara teuntra-teuntra nyang seulama nyoe glong timang bak garéh peujuangan ka jisia-siakan, ka jipeujeuôh droe, ka jilupakan. Malah ka na sajan awaknyan uroe nyoe peuté cuak-cuak beurokon dum nyan. Kroni-kroni awaknyan dinoe ka jeuet keuh sibagai ureuëng nyang dimeueuforia di Aceh. Maka oleh sabab nyan lôn peuingat keu ureuëng droeneuh mandum, beudôh bansa lôn, tameusaboh droe teuh deungon geutanyoe nyang teuzalimi, nyang korban dari keujahatan awaknyan. Nyoe dinoe awaknyoe ka jipeusiab droe jipeukong lom huköm Indonesia di Aceh, deungon jidaftar droe jeuet keu kheun peuseureuta pileg, piléh-piléh DPRA, DPRK nyang ka jak peusiabkan droe, jak mita kursi lom bak bansa Aceh, bak teuntra agam dan teuntra inong. Nyoe lôn peuingat sabe-sabe bak ureuëng droeneuh, meusidroe bék neupiléh lé nyan. Bah jiba kursi keudroe, bah jiba lé keuluwarga droe kursi dari rumoh, bah beuseudée kali nyoe. Nyoe kheueh nyang peureulée tasampaikan syedara-syedara lôn. Bansa Aceh wajéb meusaboh droe, baik nyang panglima-panglima wilayah, teuntra agam, teuntra inong, mahasiswa, santri, teungku-teungku dayah, nyoe geutanyoe beudôh dari gampông lagée masa awai. Nyoe kheueh peureulée lôn sampaikan tieb uroe Tuhan menjelang 18 thon musibah bansa Aceh dikhianati ideologi Aceh Merdeka dipeutamong lam NKRI. Nyoe kheueh peusoalan nyang paleng rayeuk lagoena. Awaknyan lagée hana keujadian sapeue, dimeuseunang-seunang, meueuforia. Nyoe kheueh lôn peugoe, nyoe kheueh geutanyoe peugoe, nyoe kheueh geutanyoe harôh sampaikan bak bansa Aceh uroe nyoe bék sampai keunong tipée seupanjang masa. Maka oleh sabab nyan, geutanyoe mandum bansa Aceh di luwa dan di dalam harôh tapeukong droe teuh, talawan keujahatan keuzaliman daripada peutinggi-peutinggi GAM nyoe nyang hana tanggong jaweueb teuhadab Aceh, teuhadab ideologi peujuangan Aceh Merdeka. Jadi bék sampai teukecoh, dimeujanji, dimeuhiem lom ukeue bahwa meunyoe awaknyan ék akan dipeujuangkan beundera, akan dipeujuangkan merdeka, akan dipeujuangkan u mandum 70-30. Nyan meumandum kon. Nyang na diperjuangkan untuk keupeuntengan droe, keu pruet droe, keuluwarga droe meuseunang-seunang. Bansa Aceh sabe dikambing hitamkan deungon ideologi Aceh Merdeka. Nyoe kheueh nyang harôh neupaham di ureuëng droe, syedara ulôn. Maka di lôn lôn meuhabéh watée untuk lôn peusampoe nyoe. Nyoe kheueh nyang peureulée neupaham lé ureuëng droe, syedara-syedara lôn mandum, bansa lôn bansigom donya. Kru seumangat keu droeneuh mandum. Pat mantong droeneuh tinggai. Geutanyoe tafokus, DCR nyoe hadir untuk mengangkat kembali persoalan ideologi Aceh Merdeka. Maka tapeukumpôi droe teuh di Pidie sebagai simbol perlawanan, simbol bangkit bansa Aceh, simbol bansa bersatu. Takeumbalikan ideologi Aceh Merdeka lagée amanah almarhum Teungku Hasan di Tiro. Nyoe kheueh talanjutkan peujuangan seunambong indatu. Maka di Pidie akan tapeugöt simbol perlawanan. Di Pidie akan tapeugöt simbol geutanyoe bansa Aceh ka meusaboh droe dan han ék lé jitipée oleh soe mantong uroe nyoe. Nyoe kheueh nyang peureulée tapeufokus uroe nyoe. Maka lôn himbau keu ureuëng-ureuëng nyang na di Pidie, khusus jih di Pidie. Acara DCRR tameulangkah seuteulah di Bireuen tapeuduek di Pidie. Dan nyoe kon acara ureuëng Pidie, tapi acara bansa Aceh. Nyoe DCRR nyoe tapeuduek di Pidie, teumpat di Pidie. Meumandum bansa Aceh bansigom donya bi peurhatian khusus. Seumoga bansa Aceh meusaho di Pidie akan takampanyekan, akan tasampaikan ideologi Aceh Merdeka bak sot, bak bansa Aceh, tulak mandum MoU Helsinki nyan, turunan-turunan jih tulak, partai-partai tulak, hana piléh-piléh lé gubunur, hana piléh-piléh bupati, hana piléh-piléh DPRA, DPRK, mandum nyang meunyangkot deungon hasil produk daripada MoU nyan, tinggalkan mandum bansa lôn. Nyoe nyang peureulée tasampaikan. Nyoe neusampaikan keu syedara-syedara tanyoe nyang hana teupeue dalam himbauan nyoe, dalam seuruan nyoe. Ureuëng-ureuëng droe nyang ka neutamong di lam siaran langsong, nyang ka neunonton YouTube, nyang ka neudeungoe haba nyoe, neusipreuk bak keuluwarga teuh, bak teutangga teuh, bak rakan teuh, bak syedara teuh, bak mandum bansa Aceh uroe nyoe payah tasampaikan, payah takampanye, payah tasampaikan ideologi Aceh Merdeka bak sot. Nyoe nyang harôh lôn sampaikan bak droeneuh syedara lôn. Maka tinggalkan partai-partai, bah jak daftar awak nyan, bah tinggai sidroe singoh, bah jidukong oleh ureuëng padub droe. Nyan kalon lanjut, nyang jak sajan awak nyan tinggai padub droe teuh, nyoe hana meucéh lôn baca ureuëng. Sinan na Muzakir Manaf, na Abu Radak, Suti hana peureulée lôn baca, na padub-padub droe nyang jak daftar nyan, nyang geutinggai teuh, nyang keu di Meuforia teuh. Ya, awak nyan sibeulom jih hana peureulée le that ureuëng nyang dukong jih lé. Nyang penting péng dan awak nyan dipeusiapkan droe ék jabatan, ék jeuet keu gubunur, ék jeuet bupati, nyan nyang dipeusiapkan. Masalah na kursi, hana kursi, na sekian, nyan hana peureulée setuju awak nyan. Tapi, kana nyan syarat jeuet keu gubunur, syarat jeuet ék calon droe jeuet gubunur, syarat calon droe jeuet bupati, teuntée harôh dikuasai kursi ilée. Nyan barô untuk meudi euforia, barô lom dipeukong lom huköm Pancasila di Aceh. Geutanyoe dimeujanji nyoe, dimeujanji jih. Nyoe han jeuet teurimong lé. Nyoe han jeuet deungoe lé. Maka DCR di garéh depan untuk menyampaikan bak bansa Aceh bansigom donya, untuk seumoga bék lé teukecoh deungon janji-janji bangai nyan. Hanya untuk dipeulalée-peulalée geutanyoe. Ya peuék-peuék lé bendera partai nyan, meutuoh bendera merah. Nyan saban lagée bendera PDI nyan, merah cit nyan. Hana beda. Nyoe bendera nyang beutôi adalah bintang buleuen bendera negara. Kon jak peukecoh deungon bendera partai nyan. Jadi, peujuangan Aceh Merdeka kon jak yue, jak reubot partai, kon jak peulé kursi, nyan mandum peukong huköm Indonesia di Aceh, bék jak peungeut-peungeut bansa Aceh. Kareuna nyan hana bakal ék dipeujuangkan bendera ka 17 thon, ka 18 thon ka jinoe. Hana mungken, pakon? Kareuna memang bendera di saboh nanggroe han jeuet dua boh. Tok bendera merah putih, neu meusipreuk merah putih bak jalan, bak rumoh, mandum. Jadi beuneupham. Uroe nyoe bék jak yue meulawan geutanyoe ngon aparat, yue bék yue peuék. Abéh teuh. Kareuna memang awaknyan mantong ka jipeukong huköm nyan. Jadi nyoe neupham di ureuëng droeneuh. Jak peugah pakon hana larang merah putih bék diék inan di Aceh. Oh, diyue larang bak lôn. Donya dimeuseunang-seunang deungon awaknyan inan. Geutanyoe nyang akan teujerat huköm. Awaknyan dimeuseunang-seunang. Hana mungken nyan talarang, kareuna nyan di Aceh roh huköm Indonesia, huköm NKRI. Nyoe beuneupham. Bék jak peulangue lam rup geutanyoe, awaknyan meuseunang-seunang. Oh, hana lôn tem lôn. Teuntée deungon keukuatan rakyat, deungon bansa ka meusaboh, beurangkapeue jeuet tapeulaku. Kon di alai peugah haba bak lôn sidroe. Ya awaknyan dimeuseunang-seunang laju. Ya awaknyan pakèk mirah putéh, icôm mirah putéh kon seukeudar that. Bék diyue bak lôn, syedara-syedara lôn tuha. Nyoe harôh neupham, harôh neumeungeurti kondisi di Aceh uroe nyoe. Kareuna awaknyan peukong NKRI. Deungon na partai, deungon piléh gubunur, bupati, nyan berarti dipeukong huköm Indonesia di Aceh. Teuntée han akan jeuet dipeuék beundera bintang buleuen di Aceh. Kareuna memang meulanggeh ngon huköm Undang-Undang Dasar 1945 ngon Pancasila. Kareuna saboh neugara han jeuet dua boh beundera, nyan sabe lôn peugah. Nyoe hana mungken dibi oleh Indonesia, keucuali Indonesia barô watée cék damé tingkat federal tanyoe mungken jeuet. Dua boh beundera, lagée di Malaysia, padub boh beundera bahagian, jeuet. Tapi di Aceh, watée masa referendum mantong han tatueng federal, tok merdeka geutanyoe, tadong keudroe, tajalankan huköm droe, ateueh keulautan droe. Nyan kheueh ideologi Aceh Merdeka, syedara-syedara lôn. Jadi, bék jak peue-peue di awaknyan. Nyan meunyoe neupiléh lom awaknyan, meunyoe neupiléh berarti nak peukaya awaknyan, lheueh nyan jak hina geutanyoe, jeuet tapreh-preh kupi beungoh bak awaknyan. Nyoe kon dilhab meunyoe tapiléh lom awaknyan, nak deungoe lom janji-janji bangai nyan. Awaknyan dimita jabatan inan, dimita keureuja inan, dilupakan ideologi Aceh Merdeka, dipeungeut bansa Aceh. Nyoe nyang harôh lôn peutrang habéh-habéh. Mungken ureuëng laén han jeuet lé peutrang urosan nyoe, lôn lôn peutrang sabe-sabe, kareuna sayang bansa Aceh. Sayang that bansa Aceh dipeungeut sabe lé partai-partai nyan. Nyoe kheueh nyang lôn sampaikan bak droeneuh, syedara-syedara lôn mandum, bansa lôn bansigom donya. Maka DCRR bangkit untuk ganyang keupeuntengan-keupeuntengan awaknyan inan. Nyoe nyang peureulée peugah. Maka awaknyan dikampanye droe untuk piléh-piléh, geutanyoe takampanyekan bék piléh-piléh. Nyoe nyang peureulée lôn sampaikan bak droeneuh. Maka bansa Aceh uroe nyoe tafokus di Pidie. Barô ka lheueh lôn keulileng lintas timu sampoe troh u Teumieng. Nyoe akan takeulileng lom lintas barat. Seumoga ureuëng-ureuëng di lintas barat nyoe beusaban pike bék piléh-piléh lé partai. Nyoe nyang peureulée lôn peugah. Maka bék jak piléh-piléh jeuet keu DPRA, DPRK nyang mandum peukaya awaknyan, peuseunang awaknyan. Ya, seumeuntara bansa Aceh dipeungeut, ipeugah lé peuék beundera, ipeugah lé UU PA. Peue UU PA sabe nyang meulanggar Undang-Undang Dasar 1945. Hana mungken jeuet dijalankan, kareuna peujuangan Aceh Merdeka adalah merdeka, hana laén. Keutika uroe nyoe ka icok damé, nyan berarti ka NKRI. Bék jak peungeut droeneuh, bék jak meuhiem droeneuh. Jadi, syedara-syedara lôn mandum. Jadi, lagée nyan kheueh geutanyoe hana treb tapeugah haba, kareuna nyoe lôn terus tieb uroe, lôn peugét siaran langsong tieb uroe menjelang 18 thon musibah bansa Aceh. Seuteulah ikoh-koh beudé dipeububarkan TNA GAM, TNA inong, maka awaknyan dimeueuforia, dimeuseunang-seunang, dipeukaya keuluwarga bansa Aceh, teuntra-teuntra tahe ganteueng, nyang jak u laôt, jak u laôt, nyang jak u blang, jak u blang, nyang jak pot sawét gob, jak pot sawét gob, nyang jak u neuheun, jak u neuheun. Nyan ban keuseudihan. Seumeuntara awaknyan diudeb lam rumoh geudong, lam rumoh AC, di oto mewah, dimeueuforia, aneuëk dipakek bajée lagak-lagak, pakek HP lagak-lagak. Geutanyoe tajak peukaya lom awaknyan kon dilhab. Nyoe nyang peureulée neupham droe. Maka bak thon 2024 nyoe, 2024 nyoe hana tapeugét pilkada di Aceh, hana peukheun piléh nyan. Piléh-piléh DPR, DPRK, maka tahentikan sigoe, harôh talakée keupastian keududukan Aceh di mata donya, di mata nasional, di mata bansa Aceh, di mata peujuangan. Nyoe harôh tasampaikan, syedara-syedara lôn. Jadi, bék teupeungaroh ngon aneuëk-aneuëk hareuem. Keutika na nyang halang nyang hadang geurakan rakyat nyoe, nyoe jeuet ta-analisa, nyoe payah tatanyong peue aneuëk na meunikah ma peue hana, nyoe mungken aneuëk hareuem. Nyoe harôh pham. Kareuna dalam seujarah Aceh nyoe, masa peunjajahan, masa Beulanda, na tetesan-tetesan darah, darah Beulanda dum nyan. Maka teuta-eu bak komen-komen nyan dipeuphép tanyoe, dihina tanyoe, dipeureundah tanyoe. Nyoe beuneuingat, mungken cit aneuëk-aneuëk tran dum nyan. Hah? Aneuëk-aneuëk lahé lam tran teuma nyan. Nyoe beuneupham lé ureuëng droeneuh. Jadi bék teupeungaroh. Maka nyang lôn hôi adalah darah-darah nyang gleh, darah-darah syuhada, darah-darah para sultan, darah-darah ulama, darah-darah bansa Aceh. Nyoe nyang lôn hôi. Nyang kira-kira aneuëk-aneuëk nyang ka darah-darah nyang jitreun dari aneuëk-aneuëk tran nyan, bék neupakoe. Nyang mungken jitreun dari aneuëk-aneuëk Belanda nyang bék neupakoe. Mungken jitreun dari aneuëk-aneuëk Jepang nyang bék neupakoe. Nyan pasti komen-komen jeuet neukalon. Pasti ujong-ujong jipeuphép tanyoe. Nyoe neupham, pasti dihina, pasti direndahkan. Nyan kheueh ureuëng-ureuëng tanda-tanda, tapi hana jikheun. Kareuna awaknyan uroe nyoe leubeh kha daripada geutanyoe, kareuna geutanyoe ka taseungab. Kareuna geutanyoe hana tameusaboh droe teuh, maka sang-sang awaknyan kha. Maka uroe nyoe DCRR harus tapeukong droe bansigom Aceh. Maka talawan setiap keuzaliman, talawan setiap keumungkaran. Nyoe nyang harôh neupham lé ureuëng droe syedara-syedara lôn. Maka darah-darah göt bék sampai ék teupeungaroh ngon darah-darah brok nyan, ngon darah-darah hareuem nyan, nyan bék teupeungaroh. Nyoe lôn peukuat sabe-sabe syedara lôn. Hana lôn pre-pre syedara lôn. Nyoe keupeuntengan bansa, nyoe keupeuntengan nasional, kon keupeuntengan pribadi. Tapi lôn cok risiko nyang paleng rayeuk syedara-syedara lôn. Nyoe harôh neupham lé ureuëng droe, bah difitnah lôn, bah dihina lôn, tapi nyang bék kahina bansa lôn, nyang bék kahina bansa lôn, nyoe kupeuingat lé awak-awak, hai darah-darah brok teuma nyan, hai darah-darah transmigran teuma nyan. Nyoe peureulée pham uroe nyoe, syedara-syedara lôn, bansa lôn bansigom donya. Nyoe kucok risiko nyang paleng rayeuk, syedara-syedara lôn. Nyoe kucok risiko nyang paleng rayeuk, nyoe keupeuntengan droe, keupeuntengan bansa, nyoe keupeuntengan harkat martabat bansa Aceh. Bék ék difitnah-fitnah lé ureuëng dum nyan. Di darah-darah nyang le that aneuëk-aneuëk tran ka meusak dum nyan. Peugah nyoe, peugah jéh dum nyan. Nyang beuneupham, nyoe ka kukheun meunan ka tuho yue sasaran. Nyoe kupeugah aneuëk-aneuëk tetesan Beulanda ka neutuho yue dum nyan. Nyoe tapeugah aneuëk-aneuëk Beulanda, aneuëk-aneuëk cuak beutuho dum nyoe. Meunyoe droeneuh bansa Aceh nyang jiteubiet dari rahim bansa Aceh, maka ureuëng droe hana mungken neuhina, hana mungken neucaci maki keu lôn. Kareuna nyoe nyang kupeugah untuk keupeuntengan nasional Aceh. Nyan neupham lé ureuëng droeneuh. Jadi bék sampai ék dipeukacok ié lé aneuëk-aneuëk cuak dum nyan. Ék dipeukacok ié dum lé aneuëk-aneuëk hana jeulaih nyan. Nyoe neupham lé ureuëng droe syedara-syedara lôn. Maka lôn himbau pada droeneuh mandum. Geutanyoe bék sampai dipeupake lé ureuëng-ureuëng nyang hana tanggung jaweueb nyan. Kareuna bansa Aceh uroe nyoe nyang teuzalimi, nyang ateueh nama bansa Aceh, keucuali aneuëk-aneuëk cuak, awaknyan ka seunang-seunang. Nyang teuzalimi uroe para syuhada, aneuëk-aneuëk syuhada, nyang teuzalimi uroe teuntra agam, teuntra inong. Ha, nyoe nyang teuzalimi uroe nyoe. Maka beudôh bansa lôn bansigom donya, meusapat droe dalam DCRR, Duta Sentral Revolusi Rakyat, akan tageurakkan keukuatan People of the Power. Seumoga awaknyan payah diplueng saboh-saboh. Aneuëk-aneuëk cuak hana lé beurani singoh nyan. Hai jeuet lé tampil-tampil nyan, aneuëk-aneuëk cuak nyan. Aneuëk-aneuëk tetesan para peukheun nyan, transmigran teuma nyan. Ha? Aneuëk-aneuëk Beulanda, hai jeuet lé nyan. Nyoe tanyoe ka tameukumpak, nyoe tameusaboh droe teuh. Nyoe tanyoe memang teutamong lom bak ideologi Aceh Merdeka. Maka awaknyan hana akan lé beurani, hana akan lé dikheun keu tanyoe. Nyoe maka jih geutanyoe kon awaknyan beurani, kareuna geutanyoe dianggap ka peucah. Kon awaknyan kha, kareuna dianggap geutanyoe ka seungab. Nyoe harôh neupham lé ureuëng droe. Maka uroe nyoe, keutika geutanyoe ramé, geutanyoe le, maka kha dan beurani geutanyoe singoh akan dikalon di ureuëng nyan. Maka payah iplueng ureuëng nyan sidroe sapo. Kareuna Aceh nyoe milék bansa Aceh, kon milék awaknyan. Nyan sabe lôn peugah-peugah. Pakon lôn ulang-ulang. Seumoga ureuëng droe bék ipitipée, bék ipeungeut di ureuëng-ureuëng nyang piléh-piléh droe DPRA, DPRK nyan. Nyan bék sampai dipeungeut seupanjang masa. Maka uroe nyan, maka geutanyoe keutika keukuatan rakyat ka saboh geutanyoe, ka meusajan tanyoe, ka meusaboh droe, baik teuntra agam, teuntra inong, panglima-panglima wilayah, mandum ureuëng-ureuëng nyang ka sadar-sadar nyan mandum, beudôh meusaboh droe, taganyang awak-awak nyan mandum. Takeumbalikan Aceh lagée Aceh Seunambong Indatu. Nyoe nyang peureulée lôn peusampoe bak droeneuh syedara-syedara lôn. Kru seumangat, Teungku Murhaban, kru Kasim, Teungku Kasim, Teungku Azhari, Kide Joy, Kide Joy. Syedara-syedara lôn, mandum ureuëng droe lôn peumulia, keucuali aneuëk-aneuëk nyang memang dasar aneuëk cuak, darah-darah brok, darah-darah hareuem, pasti dari komen mantong jeuet tanilai. Tapi bék neukheun-kheun, kareuna awaknyan teungoh kha, kareuna teungoh dikalon seungab. Kareuna awaknyan teungoh göt that jimeucuca ateueh Aceh. Nyan eu dari komen mantong neutuoh, nyan jeuet neukalon keudroe dari komen. Nyoe teungoh tapeugah untuk keupeuntengan bansa Aceh, na saja komen nyan. Nyoe teungoh tapeugah untuk keupeuntengan bansa Aceh, na saja untuk dipeureundah, dipeuphép tanyoe. Nyoe bèk teupeungaruh. Karena bansa Aceh kon awak nyoe padub droe. Bansa Aceh meulimong juta. Nyoe harôh neupaham syedara-syedara lôn. Jadi nyoe 30 menit sagai, nyoe tinggai 5 menit treuk. Kru seumangat keu droeneuh. Cik Mahel, Jeki, Kede Joy, meumandum ureuëng droeneuh lôn peumulia, lôn kru-kru seumangat. Nyoe lôn peugah nyoe keupeuntengan bansa Aceh, kon keupeuntengan lôn. Nyoe keupeuntengan maruah Aceh, kon keupeuntengan maruah keuluwarga lôn. Tapi keutika tapeugah maruah bansa, nyoe ék maruah aneuëk-aneuëk indatu tanyoe singoh, aneuëk cucoe tanyoe singoh. Jadi nyoe nyang peureulée tapeugah, uroe nyoe bansa Aceh neukalon keu droeneuh, meumandum dikuasai oleh pengkhianat, dikuasai oleh aneuëk-aneuëk cuak beurokon nyan. Nyan uroe nyoe teujadi. Peue keuh neuseungab? Peue keuh jeuet lagée nyoe? Meunyoe jeuet lagée nyoe, ka keuh habéh deuh mandum. Lôn teuntée han kutem jeuet lagée nyoe. Apapun akan kuusahakan, seumoga bansa lôn ka na lôn teupeue bansa Aceh. Uroe nyoe mansigom Aceh mantong jeuet keu bansa nyang beutôi-beutôi darah, darah sultan, darah ulama, darah para peujuang. Nyan karakter bansa Aceh. Nyoe neupaham ureuëng droeneuh. Jroh, Muzamil Idris, Jafar Jafar. Kru seumangat keu droeneuh lintas barat, lintas timu, lintas teungoh. Meumandum ureuëng droe lôn peumulia. Hana nyang lôn hina meusidroe, keucuali aneuëk-aneuëk cuak. Keucuali nyan aneuëk-aneuëk memang tetesan Beulanda, aneuëk hareuem. Nyan nyang hanjeuet tapeumulia, nyan memang ureuëng cok hina keudroe. Memang aneuëk dasar hina. Maka ureuëng droeneuh bansa Aceh kon bansa hina. Nyang jiteubiet dari pruet ureuëng Aceh, bansa Aceh, nyoe kon bansa nyang hina. Neubeudôh, neupeuseumangat droe beuneuh, lôn kru-kru seumangat. Maka dasar nyan keu syedara-syedara lôn mandum. Teungku Nurdin Usman. Ka lôn peutamong droeneuh, silakan. Watée na 5 menit teuk, Teungku Nurdin. Nurdin Usman, neutamong. Ha, jroh. Kru seumangat Teungku Humaira. Agak Teungku Nurdin. Nurdin Usman. Kiban droen ka tamong lam siaran langsung Syekh Igam. Peue na neubri peundapat? Gét, gét, Teungku. Lanjut. Ha, jeuet neupeugah haba laju, nyoe watée bak droeneuh, peue nyang jeuet neusampaikan, nyoe mandum akan jideungoe peue nyang droeneuh peugah. Jeuet, kamoe na sajan droeneuh Teungku. Kiban cara beujroh, beugét. Barakallah. Bék lagée nyang ka-ka u likot. Oke lah, gét. Pat droeneuh Teungku Nurdin, pat droeneuh Teungku Nurdin. Lôn na di kawasan Tamponit Matang Sijuek. Subhanallah, baroe na lôn jak wilayah nyan. Daerah tu? Na lôn keliling. Oh. Hana meurumpok, ah? Hana peue, nyoe teutap takeliling lom, insya Allah u Pidie tapeugah acara di ZR. Maka oleh ureuëng-ureuëng droe pat mantong nyang neudeungoe video nyoe, nyang neudeungoe siaran langsung nyoe, nyang na neudeungoe lam YouTube, neusipreuk bahwa ukeue bansa Aceh bék piléh-piléh lé partai. Karena perjuangan Aceh Merdeka kon juak raba partai. Ka 17 thon phak luyak bansa Aceh. Ideologi Aceh Merdeka phak luyak. Awaknyan dimeuseunang-seunang. Maka ureuëng nyoe harôh tasipreuk haba nyoe bék dipiléh-piléh awaknyan. Karena watée tapiléh awaknyan dimeuseunang-seunang, dimeukaya keuluwarga awaknyan nyang piléh geutanyoe. Ha, nyan harôh paham. Nyan ka saban lagée partai-partai nasional hana beda. Nyan partai nyang talét watée masa prang. Nyan watée tapriek-priek watée masa prang. Tapi uroe nyoe ka ipeukong lé awaknyan. Nyoe nyang peureulée lôn peugah bak ureuëng droe syedara lôn. Ha, jroh Teungku Nurdin, watée tanyoe tinggai 4 menit teuk, ka na lôn cok 30 menit. Ha, jadi peue na ungkapan droeneuh neusampaikan saboh patah dua patah, seumoga meuwakili su droeneuh keu bansa teuh nyang deungoe nyoe. Lanjut Teungku Nurdin. Hana, seumoga tanyoe keu ukeue nyoe kon beujroh, bék na lagée ka u likot. Nyan mantong. Göt. Teurimong gaséh Teungku Nurdin, oke. Saleuem peumulia lôn keu droeneuh dan keu mandum nyang na di wilayah droeneuh dan nyang keu rakan-rakan droeneuh, keu pasukan-pasukan nyang na sajan droeneuh, mandum lôn kirém saleuem peumulia. Karena bansa nyang mulia bék sampai hina. Nyoe teungoh dipeuhina. Karena MoU Helsinki nyan musibah paleng rayeuk lagoena. Geutanyoe hana peue preh-preh lé MoU Helsinki nyan. Ka tabubarkan MoU nyan, ka tatulak MoU nyan, keumbali bak peujuangan sinambong wali Teungku Hasan di Tiro. Tamuprang maté-maté, kurban bansa lhèe ploh ribèe, hareuga maté merdeka, hana geuyue lét partai, hana geuyue peukong NKRI di Aceh. Nyan adalah hareuem bagi bansa Aceh untuk peukong nyan. Nyoe maka oleh sebab nyan, geutanyoe uroe nyoe payah taangkat keumbali. Seumoga bansa Aceh beumeusaboh droe dalam keukuatan rakyat. Hana meulanggar huköm deungon keukuatan rakyat. Hak bansa Aceh untuk menyatakan sikap droe sebagai bansa nyang berdaulat, sebagai bansa nyang merdeka. Hana peue khawatir. Ha, maka oleh sebab nyan, geutanyoe wajéb uroe nyoe tatôb keudeh partai-partai nyang bèk lé tapiléh-piléh. Keutika han ék tatôb, minimal bansa Aceh bèk lé geupiléh-piléh partai kali nyoe, beukeumbali peujuangan lagèe soe. Nyoe keuh nyang tainginkan. Keutika awaknyan hana lé jeuet keu DPRA, DPRK, saban tahe ganteue geutanyoe singoh. Walaupun awaknyan ka le péng. Ha, tapi watèe diyue piléh droe lam ukeue, teuntèe hana teupiléh lé, nyan mungken baru saat nyan tahe ganteue, baru saat nyan sadar. Meuhan sadar-sadar. Nyoe tajok jabatan, nyoe tapeukaya, ka ipakèk jai, ipakèk moto lagak-lagak, han sadar-sadar. Han teuingat lé keu peujuangan Aceh Merdeka. Nyoe keuh dasar, tayue tôb keudeh partai-partai nyan. Maka bèk lé dipiléh oleh soe mantong bansa Aceh. Nyoe keuh nyang taserukan menjelang 18 thon MoU Helsinki nyang kaya awaknyan, nyang seunang-seunang awaknyan. Dimeujanji sabe bendera, tapi hana. Nyoe dimeujanji lam ukeue. Na, hana pré-pré dimeujanji nyan. Ha, padahai awaknyan ka peunah dikuasai parlemen. Dari phon sampai uroe nyoe awaknyan kuasai parlemen. Ha, jadi nyoe harôh phon ureueng droe. Nyan mandum kaya, nyang tinggai kaya awaknyan. Nyang gagah awaknyan dinoe. Jroh Teungku Rizki. Barangkapeue jeuet, nyang penting bèk lé na partai, bèk lé piléh partai, nyan nyang penting. Muprang silakan. Hana masalah keutika na nyang peurintah prang. Karena lôn peugah uroe nyoe pakon hana peurintah prang, karena nyoe geutanyoe gohlom na ureueng nyang peurintah. Uroe nyoe lôn ateueh nama Presiden DCRR, ateueh Presiden bansa Aceh uroe nyoe. Lôn serukan geurak keukuatan rakyat tanpa kekerasan. Nyan nyang lôn sampaikan. Bèk talakukan deungon kekerasan. Bèk talakukan deungon anarkis. Tinggalkan pola-pola pike deungon kekerasan. Tapi nyan mandum teuseurah bak bansa Aceh. Keutika na nyang peurintah, keutika na sistem neugara lagèe masa wali, berarti nyan ka hana lé urusan lôn bak peurintah-peurintah nyan. Tapi lôn meunyoe keukuatan rakyat, lôn himbau bansa Aceh bansigom donya, meusaboh droe tinggalkan dilèe piléh-piléh partai. Nyan nyang jeuet lôn sampaikan, karena nyoe hana meulanggar huköm. Karena cok merdeka lewat keukuatan rakyat lam seujarah neu. Sri Lanka deungon keukuatan rakyat payah plueng Presiden Sri Lanka. Nyan keuh keukuatan rakyat sangat dahsyat. Leubeh daripada keukuatan beuseunjata. Maka oleh sebab nyan, lôn hana lôn serukan untuk menggunakan senjata. Karena nyan keutika geutanyoe hana kong nyang meulanggar huköm, nyang dipeugah geutanyoe teroris, nyang dipeugah geutanyoe treuk kriminal nyang ka lheueh neukalon. Maka hana lôn serukan nyan. Lôn serukan keukuatan rakyat, people of the power, leubeh daripada keukuatan prang. Nyoe harôh neupaham droe. Karena cok merdeka nyoe kon ngon seunjata tok. Le that cara. Maka oleh ASF ka disampaikan nyoe gerakan non-violent tanpa dengan kekerasan. Maka awak ASF jeuet disampaikan ke internasional peue keinginan bansa Aceh. Maka keutika na nyang laén-laén peugah droe ingin melanjutkan perjuangan, tapi meunyoe gohlom na saboh keukuatan nyang jeulaih, nyan harôh neucép-cép di ureueng droe. Maka oleh sebab nyan, sigohlom na keukuatan nyang jeulaih, tapeugöt lé keukuatan rakyat. Tapi keutika singoh ka na keukuatan jeulaih, silakan bansa Aceh. Cok piléh cara droe, pat nyang galak droe, piléh. Tapi uroe nyoe tu bèk na pake-pake, bèk lé na peuphèt-peuphèt sesama bansa Aceh. Nyoe nyang penting. Peue mantong lakukan asai nyoe keupeuntengan nasional Aceh. Nyoe keupeuntengan untuk taangkat peujuangan Aceh. Nyoe untuk keupeuntengan tahentikan sistem-sistem pengkhianat di Aceh. Dukung syedara-syedara lôn. Nyoe nyang peureulèe neupaham. Maka di Pidie, Teungku Agus Azhari. Jroh Teungku Agus Azhari. Geutanyoe di sinan hana ilop. Geutanyoe tateunang, tahadapi deungon teunang, hana tapake, tapoh-poh ngon bansa, hana. Hana geutanyoe. Nyoe tapeugöt nyan bahaya nyan. Ha, ikhém gob. Ha, bah ureueng nyang pungo, bèk nonton pungo. Nyan pun hana masalah, lé nyang kai mah dosa jak, kabeh. Peue mana rhot pulèe lôn siôn. Jadi bèk nak pancing-pancing lôn Teungku Azhari. Nyoe meunyoe lôn geurak lagèe nyan, nyan siuroe phak. Cuma hana lôn geurak meunan, Teungku. Karena lôn sayang keu bansa. Beurangkasoe awaknyan awai. Karena uroe nyoe nyang khianat dua droe nyang deungon Malik Muzakir Manaf, Malik Muzakir Manaf. Nyan nyang meueuforia ateueh peunderitaan bansa Aceh. Nyang laén peungikut-peungikut nyan. Nyan hana tapeureumeun nyan. Ha, mungkin tameudoa beusadar awaknyan. Jadi bèk na pancing lôn Teungku Agus Azhari. Ha, lôn hana lôn jak nyang meupoh-poh ngon bansa. Ha, geutanyoe bèk sampai nyan teujadi. Ha, karena uroe nyoe nyang tapeugah takeumbalikan peujuangan Aceh Merdeka, kon tayue poh-poh. Hana, awaknyan pun meunan hana ipoh-poh droe. Ada ijak si DPRK nyan, hana cit, hana imat bulèe lôn siôn pun. Peue man keuneuk balah, pat man nyang ka jih that man. Keu jeuet kalon keudroe, ipeugah haba sidroe, neupeue sidroe. Di nyang ka hék, ka seungab, ka imat jaroe droe, yo. Kon hana sapeue-sapeue. Jadi bèk na pancing Teungku Azhari. Nyan bansa Aceh nyang darah Aceh ka itu'oh nilai. Mungkin Teungku Agus, lôn hana lôn tanyong soe droeneuh, mungkin cara analisa droe nyang hana mungkin menganggap nyan saboh kejadian nyang luar biasa. Hana. Lôn jak inan u Peureulak. Nyan meuuroe-uroe lôn inan. Hana rhot bulèe lôn siôn. Dan lôn hana lôn peurhot bulèe gob. Karena kon tujuan nyan Teungku Agus. Kon nyan tujuan. Tujuan tapeusaboh bansa, tagusok até teuntra agam teuntra inong. Nyan nyang na. Nyan lôn tamong mandum. Hana masalah. Meunyoe lôn meurasa nyan ka hana lôn jak-jak keunan. Peue kon lôn makot lôn jak keunan, nyan tanoh bansa teuh. Lôn kon ureueng transmigran. Lôn ureueng bansa Aceh, jeulaih keuturonan. Nyang meunan kot. Hana peue bèk pancing lôn, seumoga droeneuh beumuphom. Jadi geutanyoe nyoe hana tajak pancing untuk paké sesama aneuk bansa. Cuma geutanyoe tahimbau, seumoga keumbali pada peujuangan sinambong wali Teungku Hasan di Tiro, lagèe nyang ka geubaiat dan ka dibaiat keudroe. Nyan nyang lôn sampaikan, pat salah lôn. Nyan cok seumah merah putéh nyan ka meulanggeh pada sumpah. Cok gaji ka meulanggeh pada sumpah. Peuduek burông garuda ka meulanggeh pada sumpah. Com merah putéh ka meulanggeh pada sumpah, pat nyang salah lôn. Ha, maka lôn himbau pada bansa Aceh, ka dicok damé nyan oleh Peuté Malik dan Muzakir Manaf wajéb ditanggung jaweueb teuhadap ikoh beudé-beudé GAM, dibubarkan TNA GAM, TNA inong. Lheueh nyan dipeungeut bansa Aceh, nyan harôh tanggung jaweueb, nyan nyang lôn peugah. Pat salah lôn. Pat nyang salah. Keucuali nyang peugah salah nyan aneuk hareuem. Keucuali nyang peugah salah nyan keu aneuk-aneuk tetesan dari Belanda. Keucuali ureueng-ureueng nyang keucam lôn, nyang peusalah lôn, nyang peuphèb lôn, nyoe mungken aneuk hana meunikah ma. Nyoe nyang mungken. Mungken. Pai hawoe rumoh maséng-maséng, jak tanyong. Karena nyang kupeugah haba bak lôn adalah keupeuntengan bansa Aceh. Kupeugah teuhadap keupeuntengan ideologi Aceh Merdeka. Kupeugah teuhadap keupeuntengan nasional Aceh. Ha, keutika ureueng droeneuh beungèh keu lôn, pai hawoe bak ma meunyoe mantong udép, jak tanyong. Peu keuh memang aneuk transmigran? Ha, peu keuh aneuk peue? Pai tanyong nyan. Ha, jadi lôn lakèe meu'ah bak ureueng droeneuh mandum, syedara-syedara lôn mandum, hana beumaksud lôn kheun keudroe nyang aneuk bansa Aceh, hana. Tapi meunyoe keu aneuk-aneuk nyang darah hareuem, hanjeuet biarkan di Aceh. Nyoe nyang peureulèe paham. Jroh Teungku Muhammad Hanafiah dari Denmark, Asyik Ya, Muhammad Hanafiah, seumoga bansa geutu'oh boh yum merdeka. Beutôi, beutôi seumiké merdeka, bèk jeuet keu lamiet, bèk seunang-seunang ngon merah putéh inan, bèk seunang-seunang jeuet keu aneuk buah RI inan. Ha? Kiban aéb teuh, sidroe panglima gagah ipeugah droe iberakon, ka burông garuda bak talah, ka icum merah putéh, ka pacék bajèe pramuka. Peue ureueng droe hana mata, hana neukalon? Kiban aéb gara-gara jih. Le ureueng meunyeurah, tapi kon lagèe nyan cara. Le ureueng nyang kalah, tapi kon meunan cara. Nyoe harôh paham. Nyoe beutôi-beutôi nyoe aneuk-aneuk lamiet nyan nyang kuasai Aceh uroe nyoe. Nyoe harôh neupaham di ureueng droe. Jroh Teungku Asyik Audi, mandum asai partai saban mandum nyan. Partai Seumah Merah Putih, Partai Hukum-Hukum Indonesia. Hana na beda ma saban mandum. Hana nyang beda. Uroe nyoe nyang tapeugah ideologi Aceh Merdeka nyoe kon huköm ngon Pancasila. Ideologi Aceh Merdeka adalah bendera bintang buleuen, nyan nyang peureulèe peugah. Ha, jadi nyang laén nyan mandum saban. Ha, nyoe nyang peureulèe peugah. Teungku Rizky, soe nyang dukung partai nyan bijéh Belanda keubah. Beutôi. Nyan inoe hingga jeuet payah jeuet seupreuk haba-haba nyan laju. Beumalée bacut nyang meurasa droe bansa Aceh, nyang meurasa droe darah Aceh, nyang meurasa droe memang iteubiet lam pruet ma bansa Aceh, maka beuna rasa malée. Meunyoe awak-awak hareuem, aneuëk-aneuëk hareuem, cit hana malée lé. Nyan mantong neupeupaham. Maka nyoe takampanyekan di tanyoe inoe. Maka di Pidie tafokus, sehingga bansa Aceh bansigom donya troh Pidie singoh. Watée tanggai nyang akan tatentukan hana treb lé, lheueh buleuen 8 nyoe akan tatentukan tanggai. Mungken buleuen 9 nyoe akan tatentukan, sigohlom buleuen 12. Sigohlom buleuen 12 akan tatentukan tanggai di Sigli, di Pidie, seumoga ureuëng beutroh ramé that lagoena. Seumoga beuteuk makot awaknyan. 2024 bék jeuet kampanye lé droe. Nyan nyang peureulée takeuneuk peugah. Nyoe nyang peureulée tapeukong droe teuh laju. Nyoe takalon bansa Aceh, padub persen teuk bansa Aceh nyang beutôi-beutôi darah bansa. Ha? Nyan takalon. Meunyoe mantong udeb partai nyang mantong udeb nyan mandum, nyan berarti jeuet takalkulasikan bansa Aceh uroe nyoe ka disak ié lam punggong setiap masa. Tapi lôn yakin, seuteulah nyoe seurukan nyoe, seuteulah nyoe tabri thée, tabuka tabir-tabir keujahatan seperti Muzakir Manaf dan Malik Mahmud nyan, alhamdulillah bansa Aceh uroe nyoe ka teuhah pikeran kali, ka teuhah até keumbali, ka ingin lom geupike untuk bersama-sama. Nyoe tinggai kiban cara. Maka cara jih, DCRR, Duta Sentral Revolusi Rakyat, hana meulanggar huköm, hana tameu'en deungon keukerasan, hana tameu'en deungon peusenjataan, hana tapeuduroh buleue gob. Geutanyoe tapeugot keukuatan untuk tatentukan naseb droe, tasampaikan sikeup droe sebagai bansa nyang berdaulat, bansa nyang beutôi-beutôi, bansa nyang bermarwah, nyang bermartabat. Hana taikot lé partai nyan, hana lé tapiléh gubernur, hana tapiléh lé bupati, kareuna nyang sambung jaroe Indonesia di Aceh. Nyoe na jeulaih. Nyoe neueu na ureuëng nyang mantong nyang peuphét-phét haba nyoe, na jeuet neukalon nyoe. Bak statement nyan, bak jawaban peue keu nyan, bak SMS awaknyan nyan. Neukalon. Jroh Teungku, Ampun Rizki, Nur Malasari sedang menonton, Faisal, kru seumangat lôn jamak mandum keu ureuëng droeneuh, nyoe ka ék 10 menit treuk lom. Lôn akhiri. Lôn akhiri. Ha, lôn lakée meuáh, lôn akhiri. Nyoe ka seb watée. Kareuna singoh mantong talanjutkan lom. Jadi, ureuëng-ureuëng droeneuh nyang siap beugabong singoh, beuawai tamong gabong aju. Hana meudaré. Asai beujeulaih peue cuak nyang tamong, peugah aju beujeulaih. Meunyoe peugah droe ureuëng nyang dukong peujuangan Aceh, berarti hana mupake ngon lôn, hana dawa-dawi ngon lôn. Nyoe nyang harôh tapeupham. Nyoe lôn lakée meuáh na ureuëng tamong, Jika Man, Jika Manik. Lôn lakée meuáh Teungku Jika Manik, ka lôn piôh, singoh neutamong. Nyoe ka leubeh watée, bék panyang that, kareuna singoh tasamu lom. Lôn lakée meuáh Teungku Jika Manik, kru seumangat keu droeneuh, saleuem peumulia lôn keu droeneuh, keu rakan-rakan bansigom donya. Dan lintas barat, lintas timu, lintas singoh, dan keu ureuëng-ureuëng nyang di Eropa, Denmark, Kanada, Australia, Amerika, Jepang, Asia Tenggara, ASRF al-khusus. Semoga ureuëng-ureuëng ASRF terus bereksis untuk mengangkat kembali persoalan Aceh Merdeka. Dan ke kelompok-kelompok lain dunia, Yusra Habib, Gurée Rahman, Musana Tiro, Insyuar Asnawi, dan para suaka politik mandum, geutanyoe ban seunisab lagée doa. Jeuet le keulompok, jeuet le geutanyoe berkomuniti-komuniti dum le hana meudaleh, tapi tujuan beusaban, seusaban komuniti nyang pike teuhadap peujuangan Aceh Merdeka, bék saléng geutanyoe tapeuphét-phét, beuna saléng tabri dukungan. Jeulaih uroe nyoe lawan geutanyoe na kheueh peunjajah dan sistem nyang peukong sistem peunjajah nyan kheueh lawan daripada bansa Aceh uroe nyoe. Jadi cara jih kon deungon meu'en keukerasan, tapi deungon non-violent, tanpa keukerasan, hana tapakek seunjata, hana tapakek sapeue. Nyan kheueh cara politik nyang beutôi-beutôi tagunakan politik independen. Kon politik keupeuntengan partai, kon politik keupeuntengan keulompok, kon politik keupeuntengan peukong huköm Indonesia di Aceh. Tapi nyoe politik Aceh, nasional Aceh adalah geutanyoe untuk taangkat harkat martabat bansa Aceh secara menyeluruh. Meunyoe seunang, menyeluruh seunang. Meunyoe susah, menyeluruh geutanyoe susah. Nyan geukheun keuadilan. Arti jih, geutanyoe bék sampai awaknyan di euforia, geutanyoe dipeususah, geutanyoe dipeupak liak deungon sigala hai, tapi awaknyan dipeungeut lom bansa. Nyoe nyang hanjeuet teurimong. Adé kon bati mandum kaya, tapi hana seungsara. Kon bati mandum susah, kon bati geutanyoe nyan barô adé kon, Teutapi hak bagi bansa Aceh uroe nyoe untuk menikmati hasil alam, sumber alam, kekayaan Aceh dalam segala aspek, baik menjalankan hukum yang beutôi, nyan bagi bansa Aceh nyang peureulée neupaham uroe nyoe. Demikianlah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.